Cä yɛ ner yɛn nɛy ri naath gua̱thni diaal ɛn ta̱yɛ thi̱n bä jiök wec nuɔɔrä min gɔaa. Ɛ ɣän min go̱o̱rä bä la̱t yɛ yɛn nɛy ri gɔw. Bia ŋäth ɛn ɣöö walɛ mɛmɛ. Ɛn am 2026 bɛ la tarik buthulɛ lɛ Nuäär. Kɛ ɣöö la dhim bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy diaal tëë canɛ mi̱eth kɛ tarik ca rɔ̱diɛn luɔ̱c kɔn. Ɛ ɣän ɛ guɛy jɛ ɛn walɛ bi nɛy diaal ba ŋa̱c ɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä ciaŋ thil ram puɔ̱ɔ̱n ni jɛ. Ɛn jɛn ruac ca lɛr ɛ Gordon Kɔaŋ ɛn ɣöö lo̱ŋ nɛy ni ɣöö bi ro̱l nyuɔɔn. Ɛ ɣän min bia ŋa̱c nɛy di naath. Ɛ ni̱n cia käk to̱l kä Pajut ɛn walɛ. Ci wäth diaal ëë kɔn dee ci mua̱a̱c. Guɛcä jɛ kɛn diaal ya cio̱w lac. Ɛ ɣän min bia ŋa̱c ɛ ɣöö la dhim banɛ kɛ nyuɔ̱th ko̱r mi cärä ko̱r buɔɔr. Kɛ ɣöö la dhim banɛ kɛ co̱o̱. La dhim banɛ kɛ nyuɔ̱th ɣöö ɛn dee ci liɛm ŋäc kɛn min ca lat ɛn ɣöö kä Rwanda ba nööŋ kɛ män ti ruet. Kɛ ɣöö mi wä nuɔɔr kä wä jiec cikɛ dap thilɛ mɛ ba lät ɣä kɛ. Ɛ ɣän ɛ guɛc min bä la̱r yɛn walɛ Lɔw Nuɔɔr, Bo̱o̱r Cäär, Gawär Maarä kɛnɛ Lɔaak. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö mi te ni yɛn thok duɔ̱ɔ̱p. Min bia la̱t ɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kulɛ raan tɛth lɔcɛ kɛ min cɛ la̱t ɛ jɛn. Ɛn jɛn ila nɛɛnɛ mi yalä kut wäär. Mä ɣöö ɛ la̱t inan mi ŋäcɛ ɛn ɣöö biɛ wä jaak kä gɔaa. Guäth inaŋ ɛ jɛ thi̱n. La ɣöö ɛ jɛ jälɛ kɛn jia mäni cɛ cop guäth in lotdɛ ni jɛ. Ɛ ɣän ci nuäär lɔcɛ bi tɛɛth kɛ mä lɛ rat tädiɛn. Bi lɔcdan tɛɛth nä mä lär kɔn. Ɛ ɣän nɛy diaal tëë ca nyinkiɛn jiɛ. Tin cuɔm ŋä nuɔɔri kä kɛn. Ɛn ɣöö wec ɛmɛ cɛ la wec malä. Ba ŋa̱c ɛn ɣöö mäni American kɛnɛ Burthania. Ŋun mi li̱w gaatkiɛn waŋ köör. Kä tuɔɔk kä lia̱a̱. Ni mëë thilɛ ram mi ciɛ nä ŋa̱c ɛn ɣöö gɔaa wec. Ɛ ɣän a wälɛ. Gaat diaal in kɔn in ca mɛt mi ci thuɔ̱k kɛ gɔ̱a̱r. Latdu ɣöö bi lät kä manadhamat. Pälnɛ kä min ca mɛ ɛ kɛn. Cäŋ in tɔ̱diɛn bikɛ puɔ̱c. Ɛn ɣöö nëë kualɛ go̱o̱rɛ kɛn kä la̱rkɛ kɛn kɛ run. La̱rkɛ na ga̱a̱cdiɛn. Kɛ nɛy ni kɔn in ba kä kulɛ lep rëët. Ɛ Nyabo̱r jiök waŋdun kɔn kɛ luaal. Ɛ ɣän ɛ yɛn duŋ ɛ yɛn wuni ti thuɔ̱ɔ̱w. Wuni ti ŋa̱ckɛ ɣöö dhamandun. Ciɛ dhaman mi ba nuäär ba kuëth mään kɛ jɛ. Ɛ dhaman mi ba waŋdun kɔn lia̱a̱. Ba Nyabo̱r jiök lia̱a̱. Ɛn ɣöö cäŋ ɛ dupɛ jiɛ Uganda. Cu nɛy rɛɛ kɔn tëë ci dual kä ca mäcä. Cuɔ mua̱a̱l yɛn yiath piny cukɛ wee buööth. Cuɔ muɔ̱ɔ̱th thi̱n mi ben ɛ cäŋ cuɔ cɔl ɛ buööth. Ɛ jiɛc mi ca ŋi̱i̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Meanwhile ɛn ta̱a̱ riɛk ëëdan. Ɛ ta̱a̱ riɛk nuɔ̱ɔ̱ri mi thilɛ ram mi ba ka̱m jɛ. Ɛ ɣän ɛ wälɛ. Ci riɛk a yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mä kɛn ca nhɔk kɛn ɛn ɣöö ba nuäär. Ɛ kɛ kɔn rac kɛ ciɛth. Ca bi kuɔɔr rɛy ciɛth ɛ kɛn. Kɛ ɣöö män kɔn ca ciɛth jalap ni wä la kɛn kä bieynikiɛn. Män kɔn ca cieŋ jalap ni wä la kɛn. Män kɔn ca cieŋ Ugandin wä la kɛn. Gaat kɔn cikɛ wä li̱w yiër kä Libya. Män lɛr ɛmɛ mi lɛr ɛ Riɛk Ga̱a̱y kɛnɛ Ŋuɛn Mony Tuëël kɛ duɔ̱ɔ̱th guëër kɛ Tut Kɛ̈ɛ̈u kɛ Ɣöth May. Ba ŋäthɛ kɛn ɛn walɛ bɛ cärä ɣän ëë la̱r ɣɛ panandan ni Rial Bany. Ɛn ɣöö läm kɛnɛ Riek Macäär cäŋ thilɛ mɛ lɛ̈ɛ̈l ɛ la̱r ɛ kɛn. Ca kɔ ya̱a̱ lony. Bä wec nuɔɔri min gɔaa jiöö. Ɛn ɣöö ruac ëë la̱r kɛ Rial Bany ɛn wälɛ ci Nyabo̱r jiöö. Cɛ wee bädɛl ba kɛ näk kɛɛl kɛnɛ mani kɛ gaatkiɛn. Ba kɛ waŋkɛ kɛ Makɔli kɛ wäär tekɛ ni̱n. Min ba la̱t ɛ kɛn ɛ ni ɣöö ram min te cuŋä nhiamdiɛn cäŋ ɛ Uganda, cäŋ ɛ Tanzania, cäŋ ɛ Congo, cäŋ ɛ Kenya, cäŋ ɛ dam ɛ Thiëriɛ. Ba nyuɔ̱th mi cärä nyɔ̱ɔ̱r Puɔ̱t Makuëë. Ɛ ŋuɛ̈tni ti a dieth, ɛ mani nɛɛni kɛnɛ mänɛɛni ti ŋa̱ckɛ ɛn ɣöö ca wutni ti wäth ca kɛ dieth ɛ kɛn. Ɛ ɣän ɛ jiëc Kiɛɛr ɛn walɛ cɛ bo̱r gɔ̱l ɛn wän. Ɛn täämɛ ya tha̱a̱ŋkiɛn ca ku cam ɛ nyääŋ ni ɛn wän. Kɛ ɣöö ca rɔ̱ yuɔr yiäär. Ɛ la ɣöö ŋuɔk kɛ jɛn ɛ Bahr Kadhal. Ci tha̱a̱ŋkiɛn ɛ lat ɛn ɣöö mi tëë Salva Kiir tëëkä, thil ram ba nyɔk jiök ti ba rɛydiɛn. Ba ti ba nyɔk nhɔk ɛ kɛn ni cäŋ in ci Salva Kiir cɛ thuɔ̱ɔ̱. Kä run 2 tin ca mɛɛtkɛ ɛ dee ka̱mkɛ. Ca kɛ lo̱o̱k kɛn. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri naath bia rɔ rial ɛ kä. Ɛn ɣöö ɛn ruɔ̱n ɛ wa̱a̱ ɛmɛ 2026. Guɛcä jɛ ɛn walɛ ci ja̱a̱ŋ cikɛ duɔl kä Luuri. Ca Salva jiök ladhim bi Riek Machar bi ɛ lony. Kɛ ɣöö ladhim bɛ ko̱r ɛmɔ bɛ wä ka̱a̱k cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ bi cop kuaani. Lakin min kualɛ kui̱c ɛ kɛn. Ɛn ɣöö Nuäär ëë ciɛ nhɔk kɛ 2014. Cäŋ ëëdan cä Gatdet yak kä jiök. Wec Nuäär ɛmɛmɛ ciɛ bi ruac wut kɛl. Dee wut ɛmɛ ka̱c nhiamdiɛn. Mi canɛ ŋa̱c ɛ cɛ pëël dee nɛ ɛ la̱th jɔw. Wut ɛmɛ te ni ji̱ nhiam wut nimɛ. Ti diaal i̱ lät kɛ ti kɛ ɣöö ba gaat i̱ lony. Ba mal lät. Näk mään kɛnɛ gaat ëë ca la̱t ɛ Kiir kä yuɛ ka̱kɛ wec la̱th. Ɛn ɣöö 1991 cɛ tuɔɔk bi nyɔ. Ram ëë pëël 1991 nhiamdɛ, tetdɛ, kuäärädɛ ɛ Riek Machar. Ɛ näk gan cä nyɔk jaak kä pëël. Ɛ cä nyɔk kɛ muɔc kɛ caap. Ɛ ɣän ɛ min bä la̱r yɛ Kiir kɛnɛ Riek mä wa̱a̱ mɛt. Ɛn ɣöö ci disarm ɛ wa̱a̱ dee moc kɛ IO disarm. Mi cɛ pëël mëë ca mat piny ɛ kɛn. Ɛn ɣöö ba Nyakuëëw ba woc kä wadhaarɛ Dipaak, ba nööŋ kä wadhaarɛ Dakliɛ. Bi IO in ci duɔth dɔɔr min ca disarm ɛ buɔth. Bi mäc tin te tetdäkiɛn kɛnɛ dee Yimbor bikɛ wä naŋ. Ɛn walɛ mi ci IO mi cɛ nyan guɛcä jɛ dämaay in ci ben raar ɛn walɛ. Mi wa Riek Machar lony bakɔ jiök wëë London. Ko̱r ɛmɛ ko̱r in ci gaat cuɔth kä Nathɛr. Ko̱r ɛ ci a yian i̱ kɔn näk kä Pangak duël wal. Mëë liɛw ɛ nä Kuoth ɛ kɛn kä cuɔk kä bä nä ɛ Yugandin. Tekɛ tɔ̱ yɛ wäthni thi̱ri̱i̱rä. Ɛ ɣän ɛ jɛn ciɛ luɔ̱ny Riek Machar ɛ ni bia ka̱a̱p cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri naath bia rɔ̱dun rial akä. Ɛn ɣöö ca̱pdan kɛ ja̱a̱ŋ ɛ jɛ kɛnɛ Kiir kɛ Riek Machar. Riek Machar mi ɛn ɛ ba̱ny wec Nuäärä cɛ dee la kuäär. Gaat diaal tin ca nyɔk kɛ mi na̱kɛ kɛ wä dee Jubɛ. Kɛn dee rɛydiɛn te doktori, dee rɛydiɛn tekɛ scientist, dee rɛydiɛn dee tekɛ ulama ti dee pi̱w tin kɔn dee kɛ rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱p ma gɔaa. Dee rɛydiɛn te nɛy ti dee oxygen wi̱i̱ Nuäärä dee guic yɛ kɛn. Ɛn walɛ ci Salva Kiir cɛ kɛ nä kɛ negligent. Ku wä kɔn ɛ te ɣɔw kɛ mal kä thiɛ ɣɔw mal. Ɛ ɣän ɛ min bia ŋa̱c Lɔw yɛn a Gaawäär. Tuundun ëë cia rialikä mëë ci nɛy diaal dhal. Guɛcä jɛ ɛn jɛn tuŋ ëë no̱o̱ŋ 1991. Ɛ ɣän ɛ yɛn ɛn walɛ mi ci dee Salva Kiir cɛ li̱w in li̱w ɛ nikiɛn cɛ kɛ nyɔk bäny piny bikɛ cam cor. Guɛcä kɛ ɛ Riek Machar in la naaŋ ram mi ci li̱w bɛ wä ka̱m ciɛ mani. Ci bi mäni li̱w ɛni tin ci li̱w kä Pajut. Ɛ ɣän ɛ guɛcä lur ruac ɛn ɣöö jɛn cɛ mi ca la̱t ɛ Salva Kiir cɛ yɛ bi nyɔɔl la̱t. Ca nyuɔ̱th mi cɛ rɔ nyɔɔr Puɔ̱t Makuëëu. Ɛ ɣän ɛ guɛcä jɛ ku ja̱a̱ŋ ɛ wä nä kɛ tetkɛ. Kɛ ɣöö nyɛ ram mi ba kɔn nä kɛ ɣöö ba wee jɛn cɛ na mɛt kɛ ɣöö la dhim cɛ na gaŋ piny. Kä ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö bi Nuäär bɛ na joc. Ɛ ɣän ɛ wäth nɛy ri naath nɛy ri ŋɔw. Ɛ ɣän ɛ wuɔcnɛ ya̱a̱t ɛn run ɛmɛ wa̱a̱l ɛmɛ. Ŋa̱thnɛ jɛ ɛn ɣöö cäŋ i̱ tekɛ run ti kuɔ̱r wi̱i̱ jɛ naŋ rɛw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cä kɛ di̱i̱k ga̱a̱y. Cäŋ in ci ciötdu thuɔ̱ɔ̱ mä kiri mä gɔaa la̱t ti ram dee lɔ ruac kɛ ciötdu. Lakin Nyabo̱r jiöökni tin ca mäc naŋ. Tëë yuɔc yuaat cuɔ joc ɛ kɛn, cuɔ yuac joc. Ca Pacut ca joc ɛ kɛn. Ci bo̱r ɔ bar lɔɔrä. Ɛ ɣän ɛ yɛn bia ŋäth ɛn ɣöö ta̱a̱ riɛkdun thok duëël nuɔɔrä. I̱ ti pal dhɔaari la ca la waat kɛnɛ yuay ba la̱r ɛ wec nuɔɔrä kɛn li̱w. Ɛ ɣän ɛ yɛn diaal cuɔrɛ lɛ ruac ɛn ɣöö tɛɛ ram ɛ ŋot jɔ̱ɔ̱r. Ɛn ta̱a̱ riɛk in bia la̱t bɛ la duun nuɔɔrä. Bi nuɔɔr ma kä Bentiu mi nyuur gui̱i̱ni kuändɛ bɛ i̱ ti pal la̱t kɛ ɣöö la dhim ci nuɔɔr cɛ loc bumä. Ɣän ɛ nɛy ri naath bia ŋäth ɛn ɣöö ɛn ɛ lia̱ŋ kɛ kɔn kɛ Riek Machar ca naŋ ma kamɛ näk ɛ jɛ naŋ diɔ̱k wi̱i̱ ɛ kɛɛl. Ni ɛn Saddam Hussein mëë ya käp ɛ Mɛrkɛm ka naŋ kä ma kamɛ kä jɛ naŋ rɛw. Lakin ɛmɛ go̱o̱rkɛ ni jɛ ɣöö ba näk ni nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ banɛ rɔ kulɛ kaw cuɔ̱ŋ ɛn ɣöö la dhim liɛpnɛ ma kamɛ gat Machar. Ba män kɛnɛ gaat ba kä kulɛ thu ɛ riath nhialɛ. Ɛ ɣän ɛ Nyabo̱r jiöök. Cia garar mɔmɔ garar wec cia naŋ. Ɛ ɣän ɛ kɔn diaal bia ŋäth ɛn ɣöö banɛ jal kɛɛl, banɛ lät kɛɛl, banɛ ti gɔw ti ba wec naŋ nhiam, ba buɔ̱mdan luɔc thi̱n, ba ŋäc ŋɔaani luɔc thi̱n. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri naath bi ga̱a̱c kɔ̱ŋ bɛ te kɛɛl kɛ yɛn ɛ ciaŋ. Ama cäŋ kɛɛl wä cok rɔn.